jotono khulumbaikha te jotono phung kaham khaden tipra sarok norok belai confused tongmani buwa karta norok jotono clear ke sajak phiaba ang norok ano kongma borok phung khaimane lukurok abagai norna belai ke hambai te amona sana norno mo message na buina ang phayo tamne ingke jeng saimano ang norno mo sana mo songo norok buba karna kubiketa hamjak norok buba karna kubiketa poito khlai aba kaise sungmai norok buba karna kubik poito khai tong hangkai buba karna kubik hamjagi tong hangkai buba kara je ekot khaimani abo norno poito khaidi abo chini tiprasani bagai abo chini tiprasani bagai belai kaham grela tiprane je tongmani manai abo jotto aro tongo boni bagai na norno jotto no sanamu chungo tahukte bhuk songno chini tiprasarok je chini odika tongmani chini ha chini sajon mani abo jotto nor or mannai jora kisana singdi norok buba grana logiridi tei norno jotto tiprasana ang khaden tiprasana kobongna musungo chini thansa o thansa jeng thia sakma tongnai thansa kerege kun tonglak thansa tongi jeng jotto no kahamungo abaga norno paithak mono norno koboknai bubagarna poito chadi bubagarna kubi kenara hamjak tongangke bang kubi poito khaita hangke bubagarna je ekoti family abo 30% 100% implement 100% 30% mathangjan lama sabodo abagai o lama norok nuknai srai ke just angus kono sajak je 6 mas yate khamani abo 6 mas yate khamani ya aboni bisinga implement nai okokse tam gangka nor abono boi jepana sai tongthong boi jepana hini tongthong norok hamjak mungse tongdi kebo tana silaidi BJP hingtong CPM hingtong Congress hingtong IPF hingtong Tiprama hingtong jepana party khai tongthong eje tiprasa hne chung jotona hamjak mung tondi nor joto thanjaka tongan chung joto thanjaka tongkese chung keplaing nai abagai mono sane norok no ang tiprasa ngin nor thanja tona nanai chung party hniya tini bubagarna hamya sainai borok kangma tongo eja anobo tini bubagarne soi hini sanai tongo phiaba ang pha dukho nangya ang borokna hamjak murnai eba ang borokno ana jara bubagarne produrni soi rogin samane ana ang kuno dukho nangya ang norna hamjago I love you anor asaka hamjago eje nung tiprasa ngin hamjago tamokana bonorok samaniya nora ano himaniya tam ningka norok buini dalali ngi ma tomon se abagai norok no ang belekan hamairu norok je amon kobongnai norok je norok abono kobongnai norok je norok jora bisingono chung thanjaka tongainai norok jephanang khna pass is dead norok jephana ana haimabo sakana but norno phaidi ang lamsogo norna hamjago bubaga norno hamjago tini bai patalungthang tini dare botingthang normo chung hamjago phaidi chung eklogin no mili samung khalelenai dofani bagai che jatini bagai asu kok salia ang february family mono region norno kaise message nani bagai mono paithak message tongnai je jing bubagna poitoma khainai chung thanchama tongnai jin tiprasa 19 topa thancha tong nangnai tamni bagai hingke tabuk অনেক কিছু বিসিঙ্গ সরণ চলিত আং जों नुगो যে এরিয়া মধ্যে মা জমতে বাই ত্রিপুরা কলবে হালাম আমতে কমা তিনি 19 দফা জাতিনো ওয়াল রেনাই তঙ্গো পিয়া প্লিজ নরাং কবক জাগো নর আমতে জানি নরং হাজালকে তংদি আমা চিনি দফানি ভানা বইন দফানি বরক হিন্দা মানসুদি বরকে কূটনীতি চুকলি নং বা আং ওয়ালারি বাকিছেন থানা সগাগৈ বুবাগারান ইমাংনা মুখ থাং খায়া নাইরক আবরংকে আবাগে जों থানা তংগাছে বুবাগান ইমাং মুখ থাংনাই 30% मा থাংজাকনাই আসो नोंथों naro jotto kaham kurung tong nangnai chung jotto kaham kurung tong nangnai bubagan chung logiri ma tongnai thanchani bising tike chung 19 ma tongnai asuna naro beleke hambai te no jotto tiprasa rong no mota hemi jara kutniti ni yani yogdi ar jara te kobongnai no 100% bisingo jara 10% 90% kaham kinu 10% 10% ka hamya o hamya rong no ni leader no tenaka ungmano kinu borong no phaye hamya me kok sanai naro abono poja tasadi আর যারা তাখনে বুঝিয়া কথা ফাইদি বুবাগরা তিনি নরন বাগে লামসুই তঙ্গ এই যে जों থানসা তিপ্রাসন লামসুই তঙ্গ ফাইদি তাখনে দফানি বাগে চিনি চবা কত কত তঙ্গ जों খাইতে ফিনাই দফানে जों সাসু খাইনাই দফানে মো থাंनाय ইমাং চিনি মন মুখ থাंनाय হেসি মুখ থাंनाय का बिसि ताबाना दि मुख थां दाति नंनाय हेसि नरन बेलेके हामबाय ते नरन बेलेके खुलुमो जे दतना आं तिप्रासरना हामजागमु ते आई लव यू ऑल माय तिप्रासा पीपल रियली आई लव यू
Tamungka ang party na hamjaya ang jati na hamjago norbo jotan bukhawana party ta hamjagdi jati na hamjagdi te bubak nang poito khaidi asuno jotana hambai te khulumbai kha thansa tonang thang